Je vais d'abord commencer par évoquer la figure même de saint François et les circonstances qui ont amené les frères. C'était le coup d'envoi. Il n'y a pas de feu d'artifice. Et que ça saute. Donc je vais évoquer d'abord un petit peu saint François, l'arrivée des frères. François d'Assise, comme vous le savez peut-être, est né en 1182 dans une époque de grands bouleversements économiques et sociaux. Son père appartient à la classe des nouveaux riches, les marchands, dont l'influence est grandissante, ce qui va entraîner une rébellion sociale contre les pouvoirs en place. Zunächst ein paar Gedanken und Erzählungen über das Leben von Franz von Assisi. Geboren 1182 in einer Epoche mit großen Umwälzungen, und zwar ökonomisch und sozialer Art. Sein Vater gehörte zur Klasse der Neureichen, ein Kaufmann, der großen und wachsenden Einfluss hatte, er und die anderen Kaufleute vor Ort in Assisi. Und es gab in der Zeit immer mehr Kämpfe und Rebellionen gegen die Fürsten vor Ort. Vous m'excuserez de prendre mes papiers, mais c'est pour que nous puissions avoir une traduction qui soit assez suivie. En 1198, le château qui domine la ville d'Assise, la Rocca, est prise par les habitants, et en particulier saint François, qui avait 16 ans à cette époque-là. Le représentant de l'empereur, le duc de Spolète, est chassé et la forteresse démantelée. 1198 gibt es eine erste Revolte gegen den Grafen von Spoleto und unter ihnen auch der junge Franziskus, der ist zu dem Zeitpunkt 16 Jahre alt. Tatsächlich, die Rocca, die große Festung wird geschleift, wird erobert und der Graf wird nach draußen gesetzt und dann geht es noch weiter mit den Kämpfen. Puis on s'attaque aux familles féodales, aux seigneurs locaux, et la jeunesse d'Assise, dont fait partie François, va entrer en guerre. François était un des chefs de la confrérie du bâton et il va être fait prisonnier à la bataille de Pont-Saint-Jean au pied de Pérouse. Die Kämpfe gegen die feudalen Herren gehen weiter und der junge Franz ist einer der Anführer der Jugend von Assisi, die sich gegen diese feudalen Herren wehren. Schließlich wird er festgesetzt, es kommt zu den Kämpfen und er gerät in Gefangenschaft in Perugia, in der Festung Pont-Saint-Jean. Un traité de paix est signé en 1203, mais cela marque la défaite des forces nouvelles, qui cependant ne s'avouent pas vaincues et qui reprennent la lutte, une lutte victorieuse, avec un nouveau traité de paix et de libération en 1210. Es gibt mehrere Friedensabkommen, Versuche, Frieden zu bringen. Der erste 1203. Immer wieder gibt es neue Kämpfe und schließlich 1210 kommt es endgültig zu einer Beruhigung in diesen Kämpfen. À ce moment-là, entre 1206 et 1209, François vit une série d'événements qui le conduisent à une conversion profonde et complète. Genau in dieser Zeit zwischen 1206 und 1209 erlebt Franziskus eine Reihe von tiefen Bewegungen innerlich und die führen dazu, dass er eine vollkommene Hingabe, eine
eine Konversion, eine Bekehrung. eine innere, totale Bekehrung erlebt. Les trois événements que je retiens, c'est d'abord la rencontre avec le Christ à Saint-Damien. Vous avez ici un tableau moderne qui est une recomposition qui nous est due de Anne-Marie, je ne sais pas si elle est ici, qui peint des icônes. Voilà. Deuxième événement, le baiser et le service des lépreux. Avec troisième événement, l'attention portée à la parole de Dieu que François entend au cours d'une messe dans la petite église de la Portioncule et qu'il veut suivre à la lettre. Trois événements donc déterminants pour sa vocation. Drei wichtige Ereignisse auf dem Bekehrungsweg des Franziskus. Das erste, er wird berührt von einer Vision, von einer Begegnung mit dem Christus in Saint-Damien. Das Damiano-Kreuz, einigen ist es bekannt, und hier ist so eine künstlerische Neufassung. Wenn ihr das Original sehen wollt, müsst ihr nach Assisi fahren oder ihr schaut oben in der Kapelle, linker Hand ist dieser Christus, der zu Franziskus gesprochen hat. Dann das zweite, der Kuss eines Leprakranken, der ihn zutiefst berührt. Und das dritte, das Hören eines Evangeliums bei einer Messe in der kleinen Kapelle der Portioncula. Und das berührt ihn so, dass er versucht, wörtlich diesem Auftrag, diesem Wort auch zu folgen. Das sind die drei wesentlichen Momente, die ihn geprägt haben auf seinem neuen Weg. Devant le changement de comportement de François et la joie profonde qui émane de son cœur, les amis de la confrérie du bâton, beaucoup d'entre eux en faisaient partie, décident de tout quitter à leur tour pour partager sa vie. Une vie de pauvreté, de dépouillement, pour, en toute liberté, annoncer que le royaume de Dieu est tout proche, qu'il faut se convertir à la bonne nouvelle du salut apporté par le Christ et annoncer à tous la paix de Dieu. Seine Freunde nehmen wahr, dass etwas mit ihm geschehen ist, eine große Freude, die er ausstrahlt, und sie fangen an, ebenso wie er leben zu wollen. Also es gibt eine Bewegung der Jugend in Assisi. Sie möchten diesen Weg der Armut, der Entäußerung ebenso gehen. In großer Freiheit möchten sie gern das Evangelium verkünden und den Frieden Gottes nach draußen bringen, nach diesen langen Zeiten der Unruhe. Pour vivre ainsi, il convient d'aller travailler chez les gens, avec les gens, en n'exigeant rien, en ne faisant ni procès ni dispute, mais en se contentant de ce qui sera donné. Au besoin, aller à la quête avec confiance, et c'est dans cet esprit, appuyé sur la prière du Pater et de la vénération de la croix dans les églises, que les frères s'en allèrent à travers l'Ombrie, puis à Rome, pour faire approuver par le pape leurs propos de vie. Das alles zu ermöglichen, sie geben ja alle ihre Reichtümer auf, versuchen sie so zu leben wie die armen Leute dort vor Ort. Sie arbeiten, sie versuchen völlig anspruchslos zu leben, sie versuchen wirklich den Frieden zu halten und sich mit dem zufrieden zu gehen, was ihnen gegeben wird. Sie betteln auch. Das ist ihre Weise, das Vertrauen Gottes ganz und gar zu suchen. Und in diesem Geist, also nur fußend auf dem Gebet,
zu Gott, dem Vater und der Verehrung des Kreuzes in den Kirchen der Umgebung, so versuchen sie, die Botschaft nach Umbrien zu bringen und dann nach Rom und schließlich dort bitten sie auch um eine Bestätigung ihrer einfachen Lebensregel. Comme l'écrira François vers la fin de sa vie dans son testament, lorsque le Seigneur m'eut donné des frères, personne ne me montra ce que je devais vivre, mais le Très-Haut lui-même me révéla que je devais vivre selon le Saint-Évangile. Alors, je fis écrire en peu de mots une règle que le Seigneur Pape m'approuva. Und so schreibt Franziskus es später, als der Herr mir Brüder gab, hat mir niemand gezeigt, wie ich es machen sollte. Nur der Höchste allein hat mir offenbart, wie ich leben soll mit meinen Brüdern nach dem Evangelium. Also habe ich ein paar Worte aufgeschrieben und daraus ist eine Regel geworden, die der Herr Papst dann bestätigt hat. Le rayonnement des frères est tel que nombreux sont ceux qui les rejoignirent pour vivre comme eux. En 1217, au chapitre de Pentecôte, les frères sont plusieurs milliers, peut-être 5000, en moins de 10 ans. La décision est prise alors de s'aventurer hors d'Italie. Certains seront envoyés en Allemagne, d'autres en Hongrie, d'autres en Espagne, d'autres en France, d'autres seront même appelés par le cardinal Jacques de Vitry à Saint-Jean d'Acre en Terre Sainte. Die Ausstrahlung der Brüder war unglaublich und es gab immer mehr und immer mehr, die so leben wollten wie Franziskus und seine Gefährten. 1217 beim Pfingstkapitel gab es schon mehrere tausend Brüder, vielleicht etwa 5000. Und das ging dann immer weiter und die Brüder beschlossen auch, welche in die anderen Länder, in die angrenzenden Länder zu schicken. Nach Deutschland, nach Ungarn, nach Spanien, nach Frankreich. Und einige wurden sogar vom Kardinal Jacques de Vitry ins Heilige Land geschickt. Dans cette expansion missionnaire, ils connurent des événements heureux et d'autres malheureux, même parfois des échecs. Einiges lief gut und es gab aber auch manche Misserfolge. En Allemagne, où ils sont envoyés sans connaître la langue, les gens, les voyant habillés très pauvrement, leur demandent s'ils veulent à manger. Ils répondent « Ja » et on leur donne du pain. Puis on leur demande s'ils sont des hérétiques. Voyant que Ja leur avait apporté de bonnes choses, ils répondent sans trop savoir « Ja » et reçoivent en retour des coups de bâton. Découragés, ils rentrent en Italie et pensent que les Allemands sont méchants. Mais quelques années plus tard, quand Césaire de Spire et d'autres frères germaniques prendront la tête du groupe des missionnaires, les choses iront beaucoup mieux et leur rayonnement sera magnifique. Ja, sie kamen natürlich auch nach Deutschland und konnten die Sprache nicht. Das einzige Wort, was sie kannten, war Ja. Und man fragte sie, habt ihr Hunger? Denn man sah, dass sie sehr arm war. Und sie sagten, ja. Und dann fragte man auch, seid ihr Heretiker? Und sie sagten auch, ja, weil sie damit ja gute Erfahrungen gemacht hatten. Aber dafür bekamen sie dann Stockschläge. Ja, ein bisschen frustriert kamen sie dann nach Italien zurück und dachten, alle Deutschen sind böse. Ja, aber einige Jahre später, als César de Spire und andere deutsche Brüder dann sich zum Kopf der missionarischen Gruppe gemacht haben, sind die Dinge viel besser gelaufen. En Hongrie, les choses ne seront
guère plus facile au début. On raconte que les frères se faisaient voler par les bergers leurs vêtements, jusqu'y compris leurs sous-vêtements, et ils restaient nus et honteux. In Ungarn war es auch nicht so viel besser. Die ersten Brüder wurden sogar ihrer Kleidung beraubt und mussten nackt bis auf die Unterhosen davonlaufen. En Espagne, ils partirent nombreux pour participer à la reconquête des terres occupées par les musulmans. Certains seront même envoyés au Maroc, où ils subirent le martyre. Einige, die nach Spanien gingen, versuchten sich der Rückeroberung des Heiligen Landes anzuschließen und davon wurden die meisten nach Marokko geschickt, wo sie dann den Märtyrertod erlitten. Venons-en à la France. Pour donner l'exemple, François voulut choisir cette destination car son père lui avait donné le surnom de Petit Français, François. Parti pour faire son commerce de draps dans les foires de Champagne, il était absent au moment de la naissance de cet enfant. Kommen wir nach Frankreich. Ja, ja, also Franziskus wollte selber unbedingt nach Frankreich reisen. Er hatte nämlich eine große Liebe zu diesem Land. Zum ersten deswegen, weil sein Vater ihm den Namen kleiner Franzose gegeben hat. Also Franziskus heißt Französlein. Denn er war selber viel unterwegs auf den Märkten und in der Champagne und gerade zu dem Zeitpunkt abwesend, als Franziskus geboren wurde. Ça va, vous n'êtes pas trop fatigué? Non. Il lui avait aussi appris de belles histoires dans la langue des troubadours. Et François, quand il était heureux, aimait user de cette langue pour manifester son allégresse. Außerdem brachte der Vater dem kleinen Franziskus wunderbare Geschichten nahe in der Sprache der Troubadoure, also der fahrenden Sänger der damaligen Zeit. Wir haben ja das hohe Mittelalter und François ist selig, diese Geschichten zu hören, gerade in dieser Sprache. Besonders spricht er gerne Französisch, um seine Freude auszudrücken. Il savait aussi qu'à l'université de Paris, les théologiens réfléchissaient beaucoup à la doctrine de l'Eucharistie que le concile de Latran IV en 1215 avait mise en avant et dont François parle beaucoup dans ses écrits. Außerdem bewegte ihn sehr stark die theologische Reflexion in Paris, die es zu der Zeit gab, im Rahmen des vierten Laterankonzils vor 1215. Da ging es besonders um die Lehre der Eucharistie, des Abendmahls, und das beschäftigte ihn sehr stark, das wissen wir aus seinen Schriften. François voulait donc partir pour la France. Mais arrivé à Florence, le légat du pape, Hugolin de Segni, chercha à l'en dissuader, car son ordre était trop jeune, et beaucoup de personnes influentes dans l'Église luttaient pour faire disparaître les ordres nouveaux, jugés trop contestataires de l'ordre établi. Also Franziskus war fest entschlossen, nach Frankreich aufzubrechen, aber nach seiner Ankunft in Florenz wird er vom päpstlichen Gesandten Hugo von Segni, davon abgehalten, denn der befürchtet, dass gerade dieser junge neue Orden viel Widerständen begegnen wird und man versuchte, diese neuen Orden zu bekämpfen, weil die alten Orden sich dadurch bedroht fühlten. Und darum hielt er Franziskus davon ab. François décida donc de renoncer à partir lui-même. Et il délégua Frère Pacifique,
autrefois couronné roi des poètes par le roi de Sicile et de Naples, le futur empereur Frédéric II. C'est lui donc qui dirigea le groupe des frères dont on ignore le nombre. Franziskus beschließt also weise zu Hause zu bleiben, schickt aber seine Brüder. Am Kopf dieser kleinen Delegation, von der man nicht weiß, wie viele es damals waren, ist Bruder Pacificus. Und er hat einen besonderen Namen, nämlich König der Poeten. Und der wurde ihm vom König von Sizilien und Neapel, dem späteren Friedrich II., dem großen Kaiser. Dieser Name wurde ihm verliehen, also er muss wirklich ein bedeutender Dichter gewesen sein. Les frères remontèrent la vallée du Rhône, puis celle de la Saône, pour parvenir jusqu'aux confins du royaume de France, à Vézelay, où l'on avait révélé la présence des reliques de la patronne des pénitents et l'apôtre des apôtres, premier témoin de la résurrection du Christ. Diese kleine Gruppe machte sich also auf und ging über die Landschaft der Rhône und der Saône schließlich hier in Richtung Vézelay und kam hier an. Das war ein besonderes Ziel für sie, denn gerade in dieser Zeit war die Hochkonjunktur der Pilger. Ihr habt davon erfahren, weil die Reliquien der Maria Magdalena hier verehrt wurden. Sie, die Patronin der Büßer, die Apostolin der Apostel, die erste Zeugin der Auferstehung des Herrn. En effet, les frères s'étaient présentés devant le pape en 1209 pour faire approuver leurs règles de vie comme faisant partie de ce grand mouvement laïque des pénitents. Ils s'étaient donc tout naturellement sentis attirés par la présence spirituelle de Marie-Madeleine à Vézelay, celle qui avait pleuré sur les pieds du Christ, les avait essuyés de ses cheveux, les avait baignés d'un parfum précieux, et parce qu'elle avait témoigné beaucoup d'amour, s'est vue libérée des chaînes du péché. Die Franziskaner gehörten zur großen Büßerbewegung der damaligen Zeit und waren darum besonders angezogen von der heiligen Maria Magdalena, sie, die zu Füßen des Herrn gesessen hat, geweint, ihn die Tränen mit ihren Haaren abgewischt und ihn dann gesalbt hat mit dem Öl. Und sie war ja auch die Patronin der Büßer, die dann mit ihren Ketten hierher kamen, um ihre Gefangenenketten hier zu lassen, symbolisch. Das war sehr anziehend für die Brüder des heiligen Franz. Assise aux pieds du Seigneur, elle en buvait les paroles et le contemplait avec amour. C'est elle, pécheresse convertie et pardonnée, que Jésus a choisie comme premier témoin de sa résurrection. Elle est l'envoyée aux envoyés, apôtre des apôtres, pour témoigner de la bonne nouvelle. Sie, diese besondere Frau, die zu Füßen Jesu gesessen hat, um ihm zu lauschen, ein Bild der Kontemplation, der Stille, des Gebets. Und sie, die Jesus erwählt hat als Apostolin der Apostel, die dann die gute Nachricht allen weitergibt. Sie war eine Patronin auch für die Brüder damals. Une telle figure ne pouvait qu'attirer ces pauvres petits frères venus d'Assise avec de grandes ambitions. Selon la coutume de l'ordre, ils se rendent d'abord à l'hôpital des lépreux, la maladrerie. Puis, cherchant un autre lieu, ils trouvent cette petite chapelle dédiée à la Sainte Croix, en souvenir de la prédication de Saint Bernard faite en 1146 pour encourager au départ de la deuxième croisade.
Nach der Ordensregel versuchten sie natürlich erstmal den Ort zu finden und sich dort zu engagieren, wo die Kranken, besonders die Leprakranken der damaligen Zeit, behandelt wurden und siedelten sich dort in der Nähe an. Und dann haben sie nach einem Ort für sich gesucht und fanden diese kleine Kapelle, die in Erinnerung an den Kreuzzug des Bernhard von Clairvaux 1146 gebaut worden war, als er damals zum zweiten Kreuzzug aufruf und hier beim Kreuz predigte. Das fanden die Brüder. Les moines bénédictins de la colline qui occupaient la grande église là-haut profitent de la présence des bâtisseurs du narthex, la partie en avant de l'abbatiale, qu'ils avaient fait construire et qui était encore en cours de construction quand Saint Bernard prêcha. Ils profitèrent donc de ces bâtisseurs pour construire cette chapelle et faire un petit ermitage dédié à Saint Fiacre, le patron des jardiniers. Es ist die Zeit, als der Narthex oben gebaut wird. Ihr wisst, erst kam das Schiff und dann der Narthex und da waren ganz wunderbare Baumeister am Werk und genau die wurden auch gebeten, hier diese kleine Kapelle zu errichten. Und diese wurde geweiht dem heiligen Fiaker, dem Patron der Gärtner. Lorsque les franciscains arrivèrent, l'ermitage avait été abandonné, sans doute à cause du passage nombreux des pèlerins entre l'église d'Aquin, Saint-Jacques d'Aquin, et la Madeleine. Cet emplacement convenait au contraire particulièrement bien aux franciscains, qui étaient des prédicateurs itinérants, aimant le retrait dans la nature, mais aussi aimant prêcher aux foules qui passent. Das passte ganz wunderbar für die Franziskaner, denn hier kamen die Pilger vorbei, die von Aquin in der Kapelle dort auf dem Weg nach Santiago und hier zur Madeleine. Da pilgerten sie hin und her, so wie wir ja gestern auch. Und die Franziskaner hatten ja den Ruf, auch den Menschen unterwegs auch die gute Nachricht zu verkünden. Insofern war das der ideale Ort für sie. C'était le chemin que vous avez pris hier. On le voit fréquemment en Italie. Les frères obtiennent leur lieu de vie des bénédictins. Ces lieux, ces ermitages qu'ils n'occupaient plus. Ils sollicitèrent donc les moines de la Madeleine et leur abbé Pierre leur permit de s'y installer. Nous sommes en 1217. Wir sind im Jahre 1217 und die Franziskaner erbitten sich schließlich diese kleine Kapelle von den Mönchen oben und der Abt Pierre, der Abt Peter, erlaubt ihnen, sich dort auch niederzulassen. Après l'abbé Pierre est venu l'abbé Savary, qui ne vit rien à redire à cela, à cette présence, mais élu en 1230 l'abbé Guichard, devant l'influence des nouveaux venus auprès de la population, et la perte de revenus que cela entraînait, contesta leur présence. 1230 kommt der Abt Guichard an die Macht, kann man sagen, und er stellt fest, angesichts der immer wachsenden Einflüsse dieser neuen Brüder, die immer mehr und mehr Attraktivität erhalten in der Bevölkerung, dass er selber und seine Brüder Einkommensverluste hinnehmen müssen. Das gefällt ihm überhaupt nicht und darum stellt er auf einmal ihre Präsenz, die Präsenz der Franziskaner hier in Frage. Espérant décourager les franciscains, il fit détruire leur habitat par les moines, tout en respectant la chapelle Sainte-Croix.
Les frères se réfugièrent alors au château de Chastellux, où ils furent bien accueillis par le comte Artaud. Der Abt beauftragt sogar seine Mönche, die Unterkünfte der Franziskaner zu zerstören. Er respektiert aber die Kapelle, die bleibt erhalten, und die Mönche, die Brüder des Franziskus, die flüchten sich, zum Artaud de Chastellux. Ja, zu Artaud de Chastellux, und der schützt sie und gibt ihnen erstmal ein Refugium. Les moines furent excommuniés par le pape Grégoire IX. Grégoire IX, c'est l'ancien protecteur des franciscains, avant qu'il ne soit élu pape. C'est Hugolin de Sény. Il nomma l'archevêque de Tours et celui de Rouen, ainsi que l'évêque de Paris, pour régler l'affaire en 1233-34. Die Benediktinermönche werden schwer bestraft für ihr Vorgehen, und zwar werden sie sogar exkommuniziert von Papst Gregor IX., der schon lange vorher auch ein Beschützer der franziskanischen Bewegung war, bevor er dann zum Papst gewählt wurde. Und er ernannte den Bischof von Tours, ernannte ihn und gab ihm die Aufgabe, diese Affäre 1233-34 zu klären. Pour obtenir la levée de leur excommunication, les moines furent condamnés à reconstruire le petit habitat des frères et à laisser ceux-ci dire leur office dans la chapelle Sainte-Croix. Um alles wieder gut zu machen und aus dem Status der Exkommunikation rauszukommen, wurde ihnen auferlegt, also den Benediktinermönchen, hier neue Unterkünfte für die Franziskaner zu bauen. Das machten sie dann auch, und die Franziskaner konnten dann hier ihr Gebetsleben neu aufleben lassen in der Kapelle des Heiligen Kreuzes. Artaud de Chastellux se montra un vrai bienfaiteur en aidant les frères à la reconstruction, avec l'aide aussi des châtelains de la région. Les frères implantés purent donc envisager d'avoir une chapelle plus grande que la chapelle Sainte-Croix, une chapelle franciscaine attenante à la chapelle bénédictine, et ceci dès 1240, c'était l'enclos où nous nous sommes trouvés pour chanter la paix. Artaud de Chastellux zeigte sich als wirklicher Wohltäter der Franziskaner und half beim Neubau der Gebäude, ebenso auch wie andere aus der Umgebung. Und die Brüder hatten dann die Möglichkeit, nach 1240 nicht nur eine größere Kapelle zu bekommen, sondern auch eine franziskanische Kapelle, die angrenzte an die benediktinische Kapelle. Und da hat man diese Gebäude hier unten gebaut und auch oberhalb, dort wo wir gestern Abend außerhalb, also in diesem Garten, der vor dem Eingang ist, das sind die Mauern, sind die ehemaligen also die Begrenzung der ehemaligen Gebäude, die damals gebaut wurden. En contrepartie, ils acceptaient d'ensevelir leurs bienfaiteurs dans leur église. En effet, avant même son départ pour la croisade, Artaud avait demandé à l'abbé Hugues de la Chapelle de veiller sur les frères franciscains. Mais, à son retour, ceux-ci se plaignirent de ce que l'abbé bénédictin n'avait pas respecté ses engagements. Et c'est à son successeur, Jean d'Auxerre, qu'il eut à entendre les remontrances d'Artaud. Sich bei Artaud de Chastellux zu revanchieren, akzeptierten die Franziskaner, ihn in der Kapelle zu begraben. Das war damals natürlich eine ganz große Ehre.
Und dann war es so, dass Arthur de Chastellux aufbrach zum Kreuzzug und vorher bat er den Abt Hugo, wirklich gut wach zu halten über die Kapelle und über die kleinen Brüder hier des Franziskus. Aber als er zurückkam, der Arthur de Chastellux, da beschwerten sie sich bitter, dass der Abt Hugo dem nicht gerecht geworden ist und darum wurde er schwer gerügt, also ausgeschimpft von Jean d'Auxerre, als er dann, zu dieser Zeit. C'est compliqué, hein, tous ces noms. Les frères bénéficièrent d'un autre protecteur en la personne du roi Louis IX, Saint Louis, qui par 4 fois vint leur rendre visite pour se recommander à leurs prières. Nous avons un récit remarquable dû à un chroniqueur franciscain, Salim Béné d'Adam, dans la seconde visite de 1248 que leur fit le Saint Louis. Die Brüder hatten noch einen anderen starken Fürsprecher und Beschützer, nämlich den heiligen Ludwig. Ludwig den 9., der 4-mal hierher kam, um die Brüder zu besuchen und sie um Fürbitte zu bitten. Und es gibt da eine kleine Schrift, in der das beschrieben wird, beim zweiten Besuch 1248, und diese Schrift kann gelesen werden beim Chroniqueur. Ja, genau. Also beim Chronisten, beim franziskanischen Chronisten Salim Béné von Adam. Alors, pour ne pas vous fatiguer, à partir de ce moment-là, je vais simplement résumer quelques grandes dates. Ils partagèrent avec les habitants de Vézelay tous les moments heureux et malheureux des siècles qui suivirent. Jetzt. Ich will die résumer. Jetzt will er ganz kurz werden und nur die wichtigsten Ereignisse zusammenfassen, die die Brüder hier in La Cordelle mit den Einwohnern von Vézelay teilten, tiefe und hohe Momente der Freude. C'est tout d'abord la guerre de 100 ans, avec en 1360 l'occupation de La Cordelle par les troupes anglaises d'Édouard III et le passage destructeur des grandes compagnies. La destruction de l'église et du couvent par un incendie ensuite en 1390 dont on ignore la cause, la reconstruction grâce à Guillaume de Beauvoir, sire de Châtelus, qui se fit construire une pièce au bout du dortoir des frères pour venir faire retraite, et qui sera enterré dans l'église en 1408. Also erstmal gibt es viel Schweres, also zum Beispiel der 100-jährige Krieg und 1360 wird die Kapelle La Cordelle eingenommen durch die englischen Truppen von Eduard III. Und seinen großen Kompanien, und schließlich wird auch das franziskanische Kloster durch einen Brand zerstört. Dank Guillaume von Beauvoir, dem Fürsten von Chastellux, wird aber wieder ein kleiner Neubau errichtet, damit die Franziskaner auch in Ruhe schlafen können und sich zurückziehen können. Le deuxième événement que nous pouvons évoquer, c'est la lutte entre les Armagnacs et les Bourguignons, avec le passage, selon les circonstances, d'un parti à l'autre, mais aussi le passage des pillards, rendant la vie difficile aux populations, l'incendie de 1481 et la reconstruction de la chapelle et du couvent qui a suivi grâce à la générosité de César Philippe de Châtelus et de son épouse, Madame de Horbeck, comtesse de Neuchâtel.
Die Freuden, die sie mit den Menschen von Vézelay geteilt haben, waren, glaube ich, nur kurz und im Alltag, denn es ging dramatisch weiter. Die Kämpfe zwischen den Armagnacs und den Bourguignons. Und dann kam es so, dass es auch Plünderertruppen gab, die in Vézelay eingefallen sind. Und 1481 gab es eine große Feuersbrunst. Und dann wurde wieder aufgebaut. Und da gibt es wieder wichtige Namen: César Philippe de Chastellux und also jedenfalls die Grafen der Umgebung und Madame de Hochberg, die Komtesse von Neuchâtel, alle engagierten sich, damit es hier wieder ein Refugium für die Franziskaner gab. Le troisième événement que je vais évoquer, c'est plutôt une période, le XVIe siècle. Au XVIe siècle, il y a la réforme de l'observance, qui est une réforme franciscaine, qui touche la Cordelle dans les tout débuts du XVIe siècle. Parallèlement, il y a la sécularisation de l'abbaye de la Madeleine, qui marque le début de ce qu'on a appelé la commande, c'est-à-dire que les offices, être abbé, être prieur, etc., sont donnés à des laïcs pour pouvoir toucher les revenus. Und dann das 16. Jahrhundert, da gab es zum einen die Reform der Observanz, der franziskanischen Observanz, die La Cordelle berührt, und gleichzeitig die große Säkularisation der Abtei, der Benediktinerabtei oben auf dem Hügel, wo man dann die Güter der Geistlichen verteilt an die weltlichen Fürsten. C'est aussi la période de la lutte entre les catholiques et les calvinistes. En effet, l'abbé de la Madeleine, Audet de Châtillon, qui appartient à une grande famille et qui passe au calvinisme, y entraîne nombre de Vézéliens, et ceci jusqu'à la paix de Saint-Germain en 1570, qui va attribuer diverses villes aux calvinistes où ils pourront se réfugier, et alors beaucoup vont quitter Vézelay. Ja, es gibt tatsächlich auch Bekehrungen zum neuen Glauben, auch unter den Einwohnern von Vézelay. Beim Frieden von Saint-Germain am 15. August 1570 werden einige Städte, habe ich das jetzt richtig? Ja, doch. Es geht um die Kämpfe zwischen den Katholiken und den Calvinisten. Das hatte ich nicht gesagt, genau. Und dann gibt es einige Städte, die dann den Reformierten, den Calvinisten zugewiesen werden. La Rochelle, Montauban, Cognac, La Charité und ganz viele Menschen, die sich hier in Vézelay zum neuen Glauben bekehrt haben, müssen den Ort verlassen. L'abbé Louis de Lorraine, qui est un catholique, va succéder à Audet de Châtillon à la tête de l'abbaye de Vézelay. La Cordelle va être détruite en grande partie en 1569-70 lors du siège de Vézelay par les troupes du capitaine Sarrazin. Les frères ont subi aussi de grandes pertes. De 25, ils ne sont plus que 7. Es folgt als Abt der Madeleine Louis de Lorraine, ein frommer Katholik. In der Zeit wird La Cordelle zerstört. Zum großen Teil ist es 1569, 70. Es ist die Zeit, wo Vézelay von den Truppen des Kapitän Sarrazin, oui, Sarrazin. Verwüstet wird, genau. Sixtus Quintus, dem Fünften, gab es vorher 25 Brüder hier und dann sind sie nur noch zu 7, also auch große Verluste in den Kämpfen unter den Franziskanern. Rassurez-vous, j'ai bientôt fini.
La reconstruction sera réalisée par Olivier de Chatelus et son épouse Marguerite de Clermont-en-Boise, ainsi que leur fils Hercule, avec l'aide de l'abbé bénédictin Erard de Rochefort, qui va reconstruire non seulement ici la Cordelle, mais nombre d'édifices dans Vézelay qui avaient été détruits, et rétablir la vie spirituelle dans la ville et chez les chanoines, puisque ce sont eux qui ont succédé les moines, aux moines. Hier wird nochmal ganz deutlich, welche hohe Bedeutung die Grafen von Chastellux hatten. Also das waren wirklich die großen Wohltäter, nicht nur für La Cordelle, sondern tatsächlich auch für Vézelay. Denn nach diesen Kämpfen, nach den Zerstörungen war Olivier de Chatelus, enfin. Oh, excusez-moi les Français. Alors, Olivier de Chatelus und sein Ehegesponst Marguerite de Clermont-en-Boise, c'est d'accord? Sehr gut. Und ihr Sohn Hercules. Hercule. Mit der Hilfe des Abt Erard de Rochefort. Ja. Die nicht nur die Gebäude hier wieder instand setzen, sondern auch viele Gebäude in Vézelay, um das geistliche und das weltliche Leben wieder zu unterstützen. Und dann gab es natürlich auch die Domherren dort oben auf dem Hügel, die von dem allen berührt wurden, die dann auf die Mönche der Benediktiner folgten. En ce qui concerne les frères de la Cordelle, ils ont su maintenir leur élan spirituel en allant prêcher à Avallon, à la Maison-Dieu et dans divers villages dont ils vont assurer le remplacement des curés qui sont défaillants pour diverses raisons. Ah, comme aujourd'hui. Was die Brüder von La Cordelle anbelangt, da kam so langsam ihr geistlicher Spirit zurück und sie fingen dann an, überall in der Umgebung zu predigen, zunächst in Saint-Lazare von Avallon, im Maison-Dieu, à Maison-Dieu. Und das ist ein kleines Dorf hier in der Umgebung und in vielen anderen Dörfern und ersetzten damit die mangelnden Priester. Das ist heute immer noch so. Comme l'écrit Vauban à la fin du XVIIe siècle, à La Cordelle, il ne reste que 6 religieux, pauvres, ne vivant que d'aumônes et de la desserte de quelques paroisses. Ja, und so schreibt Vauban Ende des 17. Jahrhunderts. In der Cordelle gibt es nur noch 6 arme Brüder, die von den milden Gaben der Einwohner lebten und die ihren Dienst geben hier in den Dörfern der Umgebung. Avec la baisse du nombre de frères et des revenus, l'Église n'est plus entretenue et elle s'écroule en 1722. L'Église faite au XVIIe siècle, dont vous avez encore ici une partie du cloître, et dans l'Église elle-même, un symbole de l'observance, mais je ne veux pas entrer dans les détails. En 1760, il ne reste plus que 4 frères prêtres et un laïc. Durch die wenigen Brüder, die natürlich keine Möglichkeiten und keine Mittel hatten, diese Kirche zu erhalten, fingen sie an zu bröckeln. Also ihr müsst euch vorstellen, das ist ja nur ein Teil der Gebäude, die Umgrenzung des Gartens, die andere Kirche, die Gebäude, die dort waren, brachen zusammen und schließlich fiel alles 1722 in Trümmer. 1760 gibt es nur noch 4 Brüder, Priester und ein Laie unter ihnen. En 1787, au chapitre de la province, qui a lieu à Pontoise, on envisage la fermeture de la Cordelle et le dernier frère arrivé en 1785, le frère de La Salle,
est obligé de commencer à vendre ce qu'il peut pour vivre. Il va même vendre pierre et tuiles de l'église délabrée, ainsi que le pavement. Ja, 1787. Im Provinzkapitel von Pontoise wird die Schließung von La Cordelle beschlossen. Und der letzte Bruder, der hier war, 1785 ist er hier angekommen, der Bruder de la Salle, der wird dazu gezwungen, die Restbestandteile dieser Kirche zu verkaufen, also die Steine oder den Fußboden des baufälligen Gebäudes. Man findet dann Teile in den Gebäuden von Vézelay wieder. La suppression des ordres religieux est décidée en 1790 pour toute la France. La commune va donc racheter les biens confisqués. Le couvent est vendu ainsi que ses dépendances à M. Aupépin, puis au percepteur des impôts, M. Charbonneau. Et la chapelle Sainte-Croix est alors utilisée comme grange. Ja, und dann kommt die Französische Revolution und die Unterdrückung der Orden. 1790 wird die Gemeinde hier die einzelnen geistlichen Gebäude konfiszieren. Und das Kloster der Franziskaner ist dann verkauft und ebenso auch die Nebengebäude an Monsieur Aupépin. Und schließlich wird das alles geregelt durch den Finanzbeamten von Vézelay, Monsieur Charbonneau. Und die Kapelle Sainte-Croix, dieses Gebäude, wird benutzt als Scheune. Monsieur de Châtelus parvient à racheter l'enclos, l'ensemble, pour récupérer le tombeau de ses ancêtres qui était dans l'église franciscaine. Monsieur de Châtelus, da ist er schon wieder, kommt aber dann als Wohltäter, um das Ganze, um die Gebäude, die restlichen Gebäude dann doch zu kaufen und zu beschützen, weil nämlich ja seine Ahnen hier drin beerdigt und bestattet sind. Klar. Alors divers événements vont favoriser le retour des frères franciscains à la Cordelle. En 1921, le 7e centenaire du tiers-ordre franciscain. En 1926, le 7e centenaire de la mort de Saint François. En 1932, le pèlerinage des compagnons de Saint François fondé par Joseph Follier. Schließlich die Rückkehr der Franziskaner an diesen Ort in mehreren Etappen und immer verbunden mit einem besonderen Gedächtnis. 1921 das 700-jährige Gedenken des dritten Ordens der Franziskaner. Das ist der neben dem Hauptorden, das sind die Franziskaner, dann kommen die Klarissen und der dritte Orden ist der Laienorden. Und die waren relativ früh nach dem Klarissenorden gegründet und daran dachte man. Dann 1926 das 700-jährige Gedenken des Todes des heiligen Franziskus und schließlich 1932 der Pilgerweg der Freunde des heiligen Franz, gegründet von Joseph Follier. En 1942, l'archiviste de la province, le père Christian Eugène, vient célébrer une messe dans la grange, dans la chapelle Sainte-Croix, transformée en grange. En 1946, c'est le pèlerinage de la paix lancé par le père Doncoeur pour commémorer le 8e centenaire de la prédication de Saint Bernard. Et les franciscains sont sollicités pour célébrer la messe à la Cordelle, ainsi que le chemin de croix. Ils sont installés sommairement dans l'enclos où nous sommes, comme un quartier franciscain du 18 au 22 juillet.
1942 feiert der Archivist Pater Christian Eugène eine Messe in der Scheune, ja? Und dadurch wird es wieder zur Kirche. 1946 gibt es einen Weg des Friedens, ihr habt davon gehört, direkt nach Beendigung des Zweiten Weltkrieges, ein Weg des Friedens vom Pater Doncoeur ausgerufen, um zu erinnern an die Ausrufung des Kreuzzuges vom heiligen Bernhard 1146, aber diesmal ein Kreuzzug des Friedens. Und die Franziskaner werden gebeten, in La Cordelle auch eine Messe zu feiern, hier am Weg des Aufbruchs zu dem Kreuzweg, und sie werden hier neu beheimatet in diesem franziskanischen Quartier, also in dem franziskanischen Viertel vom 18. bis 22. Juli. Et voici le dernier événement que je vais évoquer devant vous. En 1949, des négociations sont menées par le père Christian Eugène, au nom du provincial, avec le comte de Châtelus, qui est le propriétaire, et l'évêque, Monseigneur Lamy, en vue de faire, et je cite, « un ermitage propre à la contemplation par son silence, sa paix et sa solitude ». La réponse est positive. Et le premier frère arrivé, ici, le frère Marie-François, entreprend les gros travaux nécessaires pour faire arriver l'eau, l'électricité, depuis la propriété qui est au bout du chemin, et la construction des bâtiments, celui-ci en 1950 et celui-ci en bas en 1953. Et pour faciliter le passage vers la chapelle, il fait réaliser l'escalier qui est ici et une petite cuisine. Jetzt zu den letzten Ereignissen. Wir kommen jetzt langsam in die Gegenwart. 1949 gibt es Verhandlungen, die geführt werden von Christian Eugène, dem Priester, im Namen des Provinzial mit dem Comte de Châtelus und auch dem Bischof der Diözese Monseigneur Lamy. Und die Vision, die Idee war, einen Ort, so heißt es wörtlich, einen Ort zu ermöglichen, einen Ort der Kontemplation, der Stille, des Friedens und der Einsamkeit und also des Rückzugs. Und die Antwort war positiv, und dann kam der erste Bruder hierher, Jean-Marie, comment il s'appelait, le premier frère? C'était Marie-François. Marie-François. Der kam hierher und begann emsig mit den großen Aufbauarbeiten, und dazu gehört es natürlich erstmal das Wasser, die Wasserleitung zu legen und dann die Elektrizität vom Hügel herunterzuholen, und dann wurde 1950 dieses Gebäude gebaut und 1953 dann die zweite kleine Eremitage der Franziskaner. Et c'est comme ça que Kirstine a pu venir ici, et nous allons faire la pause et elle vous racontera ce qu'elle a vécu ici. Merci pour votre attention.